Untuk mencapai apa yang kita inginkan, tentunya harus memakai tips tertentu supaya hasilnya maksimal. Dengan kata lain, untuk mencapai suatu tujuan akan berhasil perlu atau tidak perlu adanya suatu syarat yang dipenuhi. Di antaranya harus menguasai kunci keberhasilan. Pada umumnya, orang-orang Muslim tentu sangat menguasai kunci keberhasilan itu selain dari bertawakal. Kunci keberhasilan itu adalah sabar dan salat. Demikian, maka niat dan tujuan untuk bisa berhasil apabila kita selalu sabar dan mengerjakan salat sesuai dengan tuntunan Al-Quran dan hadis Rasulullah SAW. Nah, untuk lebih mengetahui titiknya, maka itulah tausiah Abahus Kumpul. Jadi simak sampai selesai supaya tidak gagal paham. Diikuti cuplikan dan kesan ramanya. Silakan menyimak sampai selesai. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ini punya perkara masalah macam-macam dan kita maksud hendak hasil. Ujar Tuhan, lamun nyawa hendak hasil maka undang madahkanlah jalan keberhasilan nyawa. Pertama di hati sabar, yang kedua sembahyang 5 waktu. Qaulihi ta'ala, ujar Tuhan, lamun nyawa hendak hasil maka undang madahkanlah jalan keberhasilan nyawa. Pertama di hati sabar, yang kedua sembahyang 5 waktu. Wa qaulihi ta'ala, dan lagi firman Allah di dalam suratul Baqarah ayat 45. Wasta'inu bis-sabri was-salah. Ay utlubul ma'unata ala umurikum bis-sabri was-salah. Tuntut olehmu supaya tercapai segala urusan kamu. Pertama, melaksanakan sabar. Tidak Al-Baqarah tadi ayat 45. Wasta'inu bisabri wassalah wa innaha lakabiratun illa alal khashiyin. Dan mohonlah pertolongan kepada Allah dengan sabar dan salat. Dan salat itu sungguh berat kecuali bagi orang-orang yang khusyuk dalam hati. Yang kedua, sembahyang 5 waktu diperhatikan. Jadi sabar itu di dalam hati terus-terusan, sembahyang 5 waktu diperhatikan. Insya Allah dengan sabar yang di hati, sembahyang 5 waktu di anggota luar dilaksanakan, maka semua urusan kita sukses. Ujar Allah Ta'ala. Jadi kalau urusan kada sukses itu antara dua. Wa imma sembahyang kada bujur atau sembahyang bujur, sabarnya nang kada bujur. Tapi kalau sabarnya bujur, sembahyangnya bujur, urusannya hasil sukses. Orang menuntut ilmu alim, orang mencari suci. Apalagi bini anak bakti, apalagi cuma bisabri wassalah. Jadi kalau kita ada bisi urusan kecil tapi kada berhasil, apalagi yang besar yang berat, itu penyebabnya kita juga nang kada sabar atau sembahyang kada bujur.
Kalunya bujur sabarnya, bujur sembahyangnya, sebesar apapun cita-citanya akan tercapai. Sebab ujar Tuhan, wasta'inu bisabri wassalah. Tuhan itu mengetahui segala macam sesuatu. Kita ini punya perkara masalah macam-macam, dan kita maksud hendak hasil. Ujar Tuhan, lamun nyawa hendak hasil, maka undang memadahkanlah. Jalan keberhasilan nyawa, pertama di hati sabar, yang kedua sembahyang 5 waktu. Di mana hendak sabar mun kada belajar dulu. Di mana hendak sembahyang mun kada belajar. Guru nang melajari sabar, guru nang melajari sembahyang ini nang disyukuri. Jangan lupa kacang dengan kulitnya. Faqad qama biha hatta tawarrama qadamahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Coba lihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keberhasilan Rasulullah SAW. Beliau sembahyang, padahal dalam keadaan dua kaki beliau bengkak. Karena sabarnya, walaupun garing bengkak batis, tetap aja sembahyang dilaksanakan setengah malam. Tuhan menyuruh Rasulullah sembahyang setengah malam. Ya ayyuhal muzammil, tetap setengah malam sembahyang. Ya ada sabar, ada kawas sembahyang. Kenapa? Garing. Tapi karena sabar, walau garing tetap sembahyang. Nah ini, kita sedikit aja sakit parah, bakantut kada mau, bahira kada mau. Hari ini perayaan pengajian sudah enak aja. Kada sabar tuh, kada sabar. Lamun kawa aja bersuara nyapa garang, mun paruh bener aja rasa hibak, bahira kada mau, bakantut kada mau. Nah garang, bapandar kawa aja, kenapa jadi perayaan pengajian? Sabar dong, sabar. Mun hendak baperai berarti anu urang ya katuju perai. Sedikit sakit perai, sedikit sakit perai berarti hendak perai. Ini lihat, tawar rahmat qadamah tetap koma biha. Bangkak batis tetap sidin sembahyang. فبهذا الاتباع مخلص صادقا يتأهل التابع لتجلي الأنوار الغبية. Maka apabila mengikut Rasulullah di dalam dua tadi, di dalam keadaan sakit tetap beribadah. Artinya sabar beribadah itu sabar. Ujar Sidin di sini, niscaya menjadilah orang yang mengikut Nabi Muhammad tadi. Kan Nabi Muhammad itu tadi garing, tapi di bawah sidin sembahyang menjaga. Jadi istilahnya kita ini garing atau susah, tapi tetap ibadah kada ditinggal. Susah, tetap ibadah yang diutamakan. Menjadi ahli bagi mengikut Rasulullah. Kenapa mengikut Rasulullah? Yaitu berhasil. Karena Rasulullah itu berhasil di dalam 23 tahun. Berhasil. Usahanya itu kan berhasil. Yaitu menjalankan risalah Allah Ta'ala sempurna dalam masa 23 tahun. Jadi keberhasilan Rasulullah karena dua, pertama sabri, yang kedua salah. Jadi apabila orang ingin berhasil,
Kalau bupati hendak berhasil memimpin daerahnya, bisobri wassalah. Walau garing jangan ditinggal ibadah. Ini sedikit aja ada permisi ulun kada umpat mengaji hari ini. Sedikit aja ada urusan permisi ulun ini. Ya Allah, jangan kayak itu hai bupati, jangan. Demikian DPR, demikian keamanan, Kodim dan polisi, Kapolres dan Kepala Kodim, jangan dong. Jangan. Utamakan ibadah. Utamakan ibadah walaupun dalam keadaan kesusahan. Apabila kita mengutamakan ibadah, sabar atas kesusahan ini, pasti akan diberi Tuhan keberhasilan. Hanya dua aja, bisobri wassalah. Mudah-mudahan nang berusaha ini, nang bercari-cari duit nih, mudah-mudahan diberi Allah Ta'ala modalnya. Pertama sabar, nang kedua ibadah diutamakan. Insya Allah usahanya berhasil. Kalau sudah berhasil mudah. Usaha ini akan kita tutup bersama dengan mendengarkan surah Al-Baqarah ayat 45. Wasta'inu bisabri wassalah wa innaha laqadiratun ila al-khashi'in. Ingat pesan beliau, amun kawa kalau bisa dipakai pasti akan mendapat hasil yang kita inginkan. Aku yakin, ana yakin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.